Da·ode chinga bi·mango, da·ode pita tari cha·na gita am·enga. Degiming pita tari cha·ako na·songna mesokanggen ne. Abide da·si re·baeming, aui miksueming da·ode pita tari cha·na am·engjok. Angade am·bol ra·e re·baha. Degiming tong am·bol ra·e re·anggen, da·ode abi angade pita tariengjok, anga na·songna mesokatna ne. Ua room ge·sachi pita tarienga bisong. Light-ba siang. Abi nang pita tarienga. Maiko tarienga noanchi? Pita. Pita. Christmas pita. Wagam nani, wagamde bachijok? Wagam gimajok. Gimajok, mai ra·angjok? Misi. Oh, misi ra·angjok. Ya, abi pita tarienga. Abi pita tarienga, angade tarijawajok, jak sera bera ong·ani gimin. Bisong ma·ningsa tariengana, name taribo ne, sera bera tarinabe? Aha, angade tarijawa. Na·song tariako mesokatna anga. Ia pita tariengana, da pita tariako baji cha·eming. Angba nokchi re·anggenok. Ha? Waloha? Oh, English man·a de. What is your name? Ha? What is your name? My name is Tuanchi Mera. And what is your father's name? Say, what is your father's name? Naiting Sangma. No, bijak, bijak, bijak de. Mai pita ia? Christmas. Mai pita tarienga abina? Christmas pita. Christmas pita tarienga abide. Degiming tangmo anga cha·ako mesokanggen na·songna. Ade asongeming neng·take dongaingjok, abi mangni pita tariako sengenga. Pita taria matchotjokode, cha·e ringeming nokchi re·angaigenok. Iade nienga, nisoenga Tekre Marak channel-ko na·song. Degiming tangmo pita taria matchoteming cha·akoba na·songna mesokanggen ne. Ade abi mangni nokosa. Bisong pita tarikuenga. Abini pita taria. Nono disturb ka·bia. Ia, abini pita taria matchotaha. Da·ode iba. Ini pitako chinga baji cha·anggenok. Ia, da·ode cha ra·bajok, chade ra·baha, cha gitchak. Degiming ia pita tarie man·aha, da·ode cha·anggenok chinga. Ma. Ka·siniko sing·e nambatenga. Ka·siniko skotaro. Toa. Bye bye, mitela, ne? Bye bye, bye, bye.